mayam he Kangleicha da Sajiki chara awat pa lejade mayam yengbiyo sida urise mayam chara se adugi matik phajaba chara haibdo woirabane mayam da matam chade haibagi damukta mayam aina mayam da share tawjadabani sigi pambi chara macha sidagi ko sigi pambi chara macha sidagi tholaga hoji chawriba khuchaw de longthoraiba sigi akakpa sijina aina mukak thatjabane mayam anigi akakpaga akaktabagi khenabase mayam yengbiro aduga mayam khoigi chara ge damakta hawabi gano chara ge damakta khoi last year da aigi side tagi chatkhiba farmer sing hoje yam success oiraga khoi chara yolaga khoigi farmer sing da su atai da su khoi yanthokpa pitokpa ngamba khoi farmer sing adugi matik success oiba yam yaurabni super napier hairiba napi se napier khodi makse khoi chanabam dugi matung ina khoi adum thabiyo honabiyo mayam last year da 2024 da ingon de lawraga success hoigiba adugumna 2025 sida zu idana success hoengani haibasina e Kangleicha gi pandamni aduga once masida interest labor farmer di aina madugi damakta di mateng sungsu soidana pangani haiba waise e Kangleicha na mayam da hanjan haijari isino mayam aina mayam da ngasi share tawningi se atei kasu nate mayam he Kangleicha da Sajiki chara gi damakta awat pa lejade mayam yengbiyo matam chade khanbagi damakta aina mayam da bijadabani Sajiki di mayam yengbiyo chara singje mayam yengbiyo se leiriba chara singse mayam loina mak miyam gi damakta ni miyam gi damakta sa leijari ba chara singse compulsory ai mayam gi damakta sungsu soidana pijarakani aduga mayam da matam chade haibagi damakta mayam aina mayam da share tawjadabani hasi huji sigi pambi singse atugi matik yam phajaraba pambi haibduni mayam yumda aigi farm da hantak sigi duna maramor kanida masida mo ai ship toksanjaro ineba ai haidi chara se mutpa yaro haibagi damakta Kangleicha na masidi semningba matamda pambi chara singa se adum semba ngami mayam yengbiro se chara singse adugi matik phajaraba chara ngatani mayamna khalamgani ko si chara singse pambi singse masai se pi hadana mayamna langthokpiramaba khantuamaba mayamna lawgibe arembaduda aina thabani aina honajabane ko mayam aduga sigi pambi chara macha sidagi thogleiba pambi se kayam chawge haido mayam adu yeminase magi mau singse ko chawreiba khuchaw de longthoraiba sigi akakpa sijina aina mukak thatjabane mayam anigi akakpaga akaktabagi khenabase mayam yengbiro ko sisina charagi khaga thamba sisina aina kakhatkraba ko sisina mu songthorei singse ko mayam sida lei singse mayam yengbiro to sumaina lei singse longthoraiba tawriba mayam se sumnagi aina sida thariba siga chap manana seba tawbinabani chap manana tawbinaba ngaktani isina mayam si yengbiyo se super napier chara singse adugi matik phajaba chara ngatani mayam se aduduna matam chadana aigi side dagi mayam par loumee sing dai pijaro kaigino haikanda loumee sing gi awabadu aina hana already face tawgrabanina mayam da wahalloi nungai hangani habase aigi manglani aigi wakhaloni adu mayam sigi chara singse adugi matik phajaba chara habdu woirabani aina kakthalaga chara gi damakta semaba haiba tare idi loumee miyam gi damakta sinba thungna pijage haibase aigi wakhaloni aduduna mayamna aidi mi amakhaktana si pulap lawge haibada ai pijaroi kaigino haikanda aidi paisa gi damakta na chade mayam loumee singi khara da warjo aina ngasi sida pambi suknagi pambi chama jidagi aina loumee kayada piba ngamgi haibado mayam aigi kaino ni uchar kaduse mayam si yengbiro to mayam si aduki matik phajaba chara haido yengbiyu se mayam si yengbiyu to khudingmak loina phajaba chara haibado oire aduna isino mayam Kangleicha leiriba khaydi Eramdam manipur Kangleicha asidadi akhoigi sasal loiriba en nganu loiriba aduga mana masing chaba jiba panbasing khoi ngasi aina changjalagliba ayi wakhalon sidi khudingmak akhoi da darkar oiba ngaktani khalaga masi tawdaba yadraba mani khalaga mayam ai changjanjarakpani ani adubu matam chadabagi damta ai mayam da pijadabani matam chaba kanda hayeng matam chana adum pijarake mayam warobinu aduga aigi list leijariba aigi hana already aingonda contact leiraba isinausing aingonda contact tawbirakibasing sungsoi soidana mak aina chara pijagani haiba waise Kangleicha na mayam da hanjan haijari aduga mayam khoigi chara ge damakta hawabi gano chara ge damakta khoigi last year da aigi side tagi chatkhiba farmer sing hoje yam success oiraga khoigi chara yolaga khoigi
ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯇꯩꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯄꯔ ꯅꯦꯄꯤꯌꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯠ ꯅꯦꯄꯤꯌꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯗꯒꯤ 4G 5G every ꯅꯦꯄꯤꯌꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯟꯅꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯕꯤꯌꯣ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯁ ꯏꯌꯔꯗ 2024ꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ 2025ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯟꯁ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯔꯃꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯑꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ